Tuáñra ziín niki cúoror dhoilla samdaço maincór fuzzíyain asó, añár bídiyoré Facebookottú, YouTubeottú download gorí tuáñra TikTokor mazé tuló, tuáñralla bóli aziya aróggua bídiyo loi aiccí. Aññí hás gorí zetará añár bídiyoré fosón goróde asó fúna Facebookot, YouTubeot, ítarar hañsé aññí request gorír bídiyoré wajib hámaka uggúa share maribá, ar wajib bídiyoré hámaka onorá fúno. Aññí hon wajár zoriya bídiyo ibá banaidde age onoráre aññí kilip fúnai diyán. Onorá screenshotor mazé dekódde kilip ín fúnai age. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén bídiyo uggúa anóde. Hé tarif goitté goi zete zete moksód de zai ói zagói. Manúic óiye hoilé de hotá thík óito saádde. Attí notija mela di failló né. Fúrai giyói TikTokor Allah no failló. Kiyólla no failló? Accá, ar de bála goré, goré bála hotá. Keén bála goré de falla ókkole tarif goré engoré de. Ibáye short goitté goitté ibá TikTok fúrai giyói. Hídun short gorá foré. Baittar mazé hoilé diyo gorí hoilé buzíle mane buzí zagói. E short goitté goitté moza log no fa fúrai giyói. Í ki hoito sailé hon óibo? Te ín kiyólla no goré de? No Malaysia hóbor hoór de, híyan fúni féllam kissú, ki hoito sar? No ARSAr cúkuriya de faile ki goré de híyan fúni féllam. Ki dun short gorá foré? Karon hóbor hoito lemon moidanor hóbor an hoi de maincé buzí zagói, fúrai giyói to izzot. Ya hono maincé hóbor hoó de bóle. Ó baáre, hítar hola fúinne fúinne 5 minit lage. Akérottú maincé uán lafai lafai de. Eçé onoráre aññí diyán kilip fúnaiyí, onorá eçé screenor mazé, screenshotor mazé ze diyán WhatsAppor kilip dekódde asé, íinoré aññí fúnaiyí de. Aññí screen recording gorí no fúnai, screen recording gorí fúnaile sáf gorí buzí no faribá bóli. Buzí faijjó né, eçé uggúa murubbi hotá hoódde, aññí murubbi íbaré hóraf hoóidde no, buzí faijjó né. Asolor mazé tuáñra hár uggúa Ruáingga koume zano, aññí honódin TikTok mazé bídiyo no tulí, ek lombóror hotá óilde. Aññí bídiyo tulí de Facebookot ar YouTubeot. Añár Facebookor ade YouTubeor screenshot di aññí. Añár YouTubeor mazé 1,13,000or uore subscriber asé, ar añár YouTube zibá asé de asé, íba verify óiya, YouTube. Ek hotá tick mark asé, so onoráre aññí deháira. Buijjó né? Verify óiya channel hoóde, iínoré hoóde endilla tick mark asé de namor laásottú ibáre. Ar dui lombóror mazé óilde Facebookot tulí de aññí 37,000or uore añáttu follower asé Facebookor mazé. Aññí dui zagar mazé tulí de. Ar eçé ze uggúa murubbi hotá hoódde asé, íin uggúa WhatsApp groupor mazé añár uggúa bídiyoré gota haliya foóru 1 taríkor din tullílam de bídiyo. Íba aññí Facebookot ade YouTubeor mazé 14 minit 13 sekoinna tullí de onoráre aññí icára gorí soóiya. Di de dekóniya. 13 minit, sorry, 14 minit 13 sekoinna bídiyo íbattú cúruttú haçiyóre 2 minit 11 sekoinna TikTokor mazé tuillé. TikTokottú hone abar íbaré WhatsApp groupor mazé share goijjé, maincé share goré de eriba. Toi fúnoiye ki goré, ki hoór fúinno né, hoóde no, Malaysiar hóbor buzí faillám, no ziyán niki ARSAr baabute farailla maincé cúkuriya goródde asé, íin buzí faillám. Buzí faribá keéngorí? Aññí bídiyo tuillí de 14 minit 13 sekoinna, tuáñráre ze tulí fúnadde asé ítara 2 minitta bídiyo keéngorí buzí faribá? Buijjó niya? Toi e hotálla bóli óre aññí ziín niki cúoror dhoilla samdaço maincór fuain asó, tuáñra bar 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 mana gorí, aññí bídiyo tulí de dhoilla íinoré tuáñra download gorí óre tuáñrar bafor dinna maat tolar mazé gola goi de ar dhoilla. Hotá bodda bodda aiyóre mainno buijjó báinol. Íin aññí haré hoóidde hoó faro né, zetará TikTokor mazé añár bídiyoré download gorí tuló, tuáñráre hoóidde, añáttu ar bordac no ói fán loi giyói. Buijjó né, siríf endilla aziya ze diyán kilip fúnai de asé, siríf íin no. Íin baade endilla aró bicí hotá fúna foré de asé. Asolor mazé aññí tulí de dhoilla, héntu haçiyóre 1 minit, 1.5 minit tuló goi uçé dhuror mazé tuáñrár giya mar. Buijjó né, íinoré maincé fúni baade abar ki goré? Hóde uçá hóbor tulódde né tui? Hé? Hóde hotár agaiyé nái, gujjaiyé nái, kessú nái. Zeénlla niki aziyar bídiyo ibá mazé uggúa burá murubbiye hotá hoiyé Saudi Arobottú fúnor falla, íin WhatsApp groupor mazé hoiyé de hotá wá. Buijjó né, añáre ezzone personal hísabe hoi ekzone hoiyé, Cáhab sáb, hóde tuñí bídiyo tuillé dhoilla, eçé WhatsApp groupor mazé hone tuillé ar dhoilla, íbaré hóde download gorí óre Facebookottú, YouTubeottú, giya loi giyé goi TikTokor mazé 2 minit gorí. Te maincé hóde endilla endilla hotá hoór. Buijjó niya? Te aññí asolor mazé honó WhatsApp groupor mazé hotábattára no fúni. Buijjó niya, añáre eçé maincé diyaiyé duwa. Te aziya yiánor zoriya bana zadde. Ar hás gorí zetará niki añár hóbor fúnode asó, aññí tuáñrár WhatsApp groupor mazé añár bídiyo no tulí, tuáñrár TikTokor mazé aññí bídiyo no tulí, Tuáñrattú zodi añár video fúinto mone hoilé YouTube ot zai fúno goi, Facebook ot zai fúno goi, tuáñrare TikTok or mazé añí fúinto honódin no hoi, añí no tuli. Ar TikTok or mazé añí video tuli de iín, ei ziín niki januaror fuain ókkol asé de asé, mana gorí baade mana gorí gorí tule de asé, ítaralla honódin ejazot nái. Buzí faijjó né? Tuáñra moza lage deri tuló na, tulá táko, eddin añí strike mari tuáñrar channel ore ekkomottat hán hán gorí felailé edin buzí faribá. Already tinnúa sairgúa channel ore añí strike mari ore ekkomottat terminate gorí felaibá yar age already. Buzí faijjó niya? Zetarare añí mana goijjí bar bar, ítara amana gorí ore lamba lamba video re haçi haçi ore baçi baçi gorí ore tulá táke, mana gorí baade amana gorí. Baade mari ekkomottat channel ore terminate gorí felaibá. Buijjó né? Tuáñra iye tulá táko moza fodde ri. Buijjó né? Tuáñra moiyuma tó no maiyafua no morotfua. Tuáñrattú zodi Facebook, TikTok or mazé content tulo mone hoilé horgán kúli ore lari lari tuló goi na. Ar hoibolla honó hotá no táile. Ar zonor video hudun tuli ore kiyólla tó eçe Facebook ot loi zor. Buijjó né? Añáttu beci ocántir zoriya hoó zadde bái enol. Buijjó né? Maincé añára Rohingya koume, mani ki no hoó, honókkan hotáre hoibar age báfi no sa. Ar eçé zibá niki uggúa murubbi hotá hoiyé de asé, íbar arókkan baçí gorí añí kilip fúnai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Hai báir video yián fúni soó. Añí YouTube ottu fúinne beci gom lage. Endilla óile na Rohingya jazba, iye Rohingya ttu fúnile gom lage. Murubbi íba arekkán hotá hoiyé, kilip yiánor tolottu óriya buijjó né de. Abdul Hair báiyor video fúinne bóle TikTok ot zaiyóre fúinne hotó gom lage. Te añí video tuli de, YouTube ot tuli de, Facebook ot tuli de, TikTok ot no tuli de, tuáñra tuáñrar WhatsApp group ot kiyólla fúnor, TikTok ot kiyólla fúnor, zeggún báiyain de fúnor eri. Eçé ze murubbi ói hoódde asé, añí íbare hóraf hoiddé no saiyó. Asól mazé íba hotá hoódde yián golti no hoór, sóiyi hoór. Buijjó né? Hotá cúruttu 2 second, 2 minit hotá ekkánor mazé eçé ki buzí farer? Buijjó né? Íba nize hoór no Malaysiar hóbor buzí faillám, no ARSA r cúkuriya goródde maincé buzí faillám. Fúni faribá, hontú buzí faribá keéngorí? Añí asól mazé video re YouTube ot adde Facebook ot tuli de, TikTok ot de no tuli. Buijjó né? Te tuáñra zodi hóbor fúnoiya ódde no hoilé, ziyót tullé yíyot zai fúna foribó, zeéndilla niki uggúa murubbi eçé hotá hoódde eçé hoór, Abdul Hairor video fúinne, YouTube or mazé fúinne. Buijjó né? Te iín ó añí YouTube ot tuli de, añár uore de YouTube ot tuli de, añí TikTok ot no tuli to, añí 2 minit no tuli to. Buijjó né? Te hás gorí ore fúinto mone hoilé, zeggún báiyain de añár hóbora hóbori fúnode asó, sidá YouTube ot fúniba, Facebook ot fúniba, añí screenshot ó diyí onorar muúntu, añár Facebook or adde YouTube or. Buijjó né? Añí honó TikTok or mazé no tuli. Buijjó né? Ziín niki hudun TikTok or mazé tuledde asé, íin hudun mani ki no hoó, ítara ódode mani to fare, mani no ikká no ikká, endilla mikká eriya dóro nai, ítarare mani endilla gorí loiyóre zonom diyé de óit fare, endilla maincór fuain. Buijjó né? Nize baze no fare ítara. Uitattu kessú, uttu kessú, untú kessú haçi maçi loiyóre tura fore bóle. Buijjó né? Te hás gorí añí aijja ocántir sáte, beci ocántir sáte galottú ki ki neler añí hoói no fari, hás gorí maf gorí diyó. Buijjó né? Ziín niki cúka buzurgo asé de asé, no fúnile faribá. Añí endilla hotá zindigir mazé no hoói, onora añár hámica hóbora hóbori fúnode ítara buzí faribá. Añí honódin endilla hotá estemal gorí né, zeéndilla hóraf manúic óibou goi. Buijjó né? Ziín niki eçé TikTok or mazé video tuledde asé, januar ottóre januar eriya. Buijjó né? Kiyólla januar de? Añí bar bar hotobar mana gorí félaiyí, hísab sára video tuli tuli mana goijjí, añár video TikTok ot no tuilló, tuáñra haçi haçi ziín goródde asé, íinor zoriya bura asóror maincóre. Añí hoói de dhoilla, maincé fúne de ar dhoilla. Añí hotá ekkán cúruttu dóra last foijjonto gujja mari foijjonto hotá añí mani ki no hoó Facebook ot, YouTube or mazé tuli, en tu túra gorí haçi loiyóre tuáñra mani TikTok or mazé tuli do, maincé fúniyóre no aga buzí fare, no gujja buzí fare. Buijjó né? Hári cúkuriya báiyain ól, ar hotá beci hoibolla no sair añí. Tuáñra zodi sóiyi sóiyi video fúinto sailé Facebook ot, YouTube ot fúniba, añí TikTok ot video no tuli. Zetará añár video endilla baçi baçi gorí ere tulibó, ar fúniyóre íinoré hoóiyoré aibá, añí mumikká doro hotá hoiyúm tuáñrare. Buijjó né? Fúinto mone hoilé no fúniba, honó osubida nái. Buijjó né? Te fúni baade dua gorár zagar mazé galali gorí aiyé, dhoilla boroilla mani criticize gorí ore aiyé. Buijjó né? Kiyólla aiyé de, hóde endilla endilla. Te tuáñrare hone endilla yián hone fúinto mone hoór, gura fúno goi na zaiyóre ze zagar mazé tuille de asé. Buijjó né? Social media neiliyóre zar zar boitta tete bekkún salak bóli hon no né? Naki sirif WhatsApp group ot salak de, TikTok ot salak de tuáñra Rohingya ól? Háir, maf gorí diyo báiyain ól, boóut zonottu boóut dhoilla duk laibo, ocánti laibo. Buijjó né? Eçé zibá niki uggúa murubbi hotá hoiyé de asé, añí murubbi íbar beca beci cúkuriya gorír, íbar añí honódin hóraf, íbare hóraf hotá no hoóir íbare. Buijjó né? Hotá hoóar mazé añáttu ulda fulda óileyo, becom óileyo, asól mazé añáttu matá short óiyore hotá iín añí hoóidde, buijjó né? Aijja endilla ekbar no, beci bar bar manúic ókkole video re haçi haçi loiyóre tulé, maincé bar bar personal group ot ki ki hotá hoó, íin añáre maincé diyóre aiyé, buijjó né? Ar ocántir sáte aijja hotá iín hoó foredde. Buijjó niya? Háir, cúkuriya, hás gorí ze uggwá murubbi hotá hoiyé de asé, íbaró cúkuriya. Buijjó ni, íba hoiyé de yíanor zoriya añí onoráre mani ki no hoó, yadgari zanai di farir. E hotobar mana goittó mone hoó, ziín Rohingya amana maincór fuain asé, yá kuñiror dhoilla, cúoror dhoilla samdhañço, zeto mana gorí gorók, entú mana gorí zaile entú gorí aiyé, TikTok or mazé video tuli diya, íin oriya. Ar tuáñra TikTok or mazé video ín keéngorí fúnoiyo, tuáñra adá di hon no, agasara no, gujasara. Buijjó niya? Tái last ottú hotágan hoiyúm de yá. Video ín añí zetará tulé de asé, ítararé tulíbolla ejazot nái, ítara hárami tula tulér, zetará fúnor de asé, ítara yó hárami fúna fúnor, hotá ekkán. Buijjó né? Kiyólla hárami tula tulér, hárami fúna fúnor hoódde hoilé añí ejazot no diyum tulíbolla. Buijjó né? Kiyólla? Añí tulí der dhoilla, ítara haçiyóre tulé ar dhoilla, yíanolla bóli. Háir, assalamu alaikum.